Hatari debatan nagai jahat di pertanyaan tadi boga sampurung inom ima diadet do sia buku ni perpasalmen biduna bidu 145 namuka mesia ayat 10 itu sah rodi ayat 20 sada. Pasalmen 145 ayat 10 itu sah 20 sada. Songonama didok disirak maita pahil di utasa. Nabonar do Jehovah disalut akadalanna. Jala basa di bagasan saluhu jadi-jadian mai. Donok do Jehovah disudia akan nama joibana. Tongon tahe disudia akan nama joibana di bagasan hasib tongan. Ibana mabain lo manirohani akan nama kabiari ibana. Jala dibegido angguk nasidai. Jaga di palua do nasida. Jehovah do pangordingan ni sude akka nama kaholong ibana. Jada disiapot do sude akka percahat. Iko baritahonon ni pamangaku do puji-pujian di Jehovah. Jala nasa sibuk mamuji kuarna na badiai rodi sariling ni lelengna. Ido sahatna. Tamang dainang ngani olongan di bahasa Kristus Yesus. Molo lam solhot tita tudo kata jolma lam takas marabana deyota di ibana song-songolino nang molo lam solhot tita tude bata lam takas manang pada deyota tu ibana kapon ibana marhite-hite to di korbadia. Damang denang na yung bahasa Kristus Yesus. Ia buku ni perpasalmen non bidu 145. Ima masuk mo tu horong ni salmen manan masmur puji-pujian. Ima tersingot tu panidangion ni Raja Daud disaluhu dengan bahasa di Jehovah. Disaluhut hagogonna disaluhut habasaroni Jehovah. Setia di buti banda sudene. Tentu siap pengalaman iman ni ibana do. Ala ringkat do parsauran ni ibana do debata. Gabe boy di hati dakon ibana. Songo dia ma habasaroni Jehovah. Tamang dainang na longan di bahasa Kristus Yesus molota sigadi do isi do Raja Daud. Ra nunga salu na hita maboto songo dia do perdalaran di Raja Daud. Raja Daud ima salah raja nasangap di tengah-tengah di bangsa Israel. Sahala raja na totong disaluhna perdalananna na totong mangasahon Jehovah. Siang hapason na pe tiki di pilih debatai bana gabi raja sian welu halakina bersaudara si Daudoma apalah siap dan molo hahana sude nunga gabe tentara manang panglima ni Raja Saul hati hai. Damang dainang dipilih debatado si Daud gabe raja di tengah-tengah di bangsa Israel. Sian haposoonne alaniaha ala tidak dari bataro tong ibana na tong masih ho tu ibana molo tabereng do tapi taingo do kisah ni Raja Daud jadi kinamarmahan ibana molo pe ro babiat mananggupul manoro pahapanan ibana danga dong dihabiari ibana alani
di batado di pangasahon ibana di tonga-tonga ni parmahanan nai song-songon inang di kinamarusi bana dopa Palestina ima na mangalo sa lubalang na gugu si Goliat di bataro totong di pangasahon ibana gabi monang ibana maralo si Goliat song-songon inang ditiki di palilili Raja Saul ibana di batado totong di pangasahon ibana gabi madua ibana siya tangan ni Raja Saul terlumubi ma na terjadi kudeta siya nenakon na si Absalom pola di palilili tong ibana di batado totong di pangasahon ibana dalam din ang nangyawang di sa Kristus Jesus di bahenido dirajumi Raja Saul do sa lubog na padonganiyo pangaramotion ni dibata di tonga-tonga ni ngulunag bahenido budi hatid dakko libana songon na tajaha di pasalmen 145 Ilo di sini nabonar do Jehovah di salu akadalan na jalabasa di bagasa salu jadi-jadian na. Hinohon ni parsoran na gomos do debata. Gabi buy ma di hati takko di mana sungod dia do pangaramotion padonganiyo pasu-pasu ni debata di bagasa nguluna. Dan gabi songon na golom ria-ria parsoran na do debata alayala parsoran na ringgad do gabi buy ma ditadebana debata isa do debata na sinopana jalabu di hatidak kolibana ra di partikianon nunga godang ala Kristen manakala sirto Jesus na ditadda Jesus ditadda debata alay kebanyakan sok kenal manang holat tadada sabing alanido kira ro alugo manang namasa di tonga-tonga nguluna kebanyakan ma gabero parmudumudon manang padiliat dan songon Raja Daud na di hati dakolibana totong nabonar do Jehovah di salut akadalan na molo pe molo tatanda do ngata jolma molo ngaforsia haita tusi molo ringgad do tatanda pero konon ringgad do dirata alai molo hola tatanda songoni do manang na kurang parsarata di bana di ulah honon salah tegang salah hudul mo songoni rang tu debata molo na hurang do parsarata hurang panadayot ta hurang sohot tidak di bana batang ma tuani piolo do salah tegang salah hudul berota jala ino na pengok ni debata tu hita na hite buku di pasal benon asa dotong mahita lam tapasal ho dirita tu debata asa lam takas pada dayota jalabui tahatik dakon bahwa nabonar do Jehovah nabasari bana tabang de nang ngalongan buku Kristus Yesus ikona kuat taro bahwa debata na bonar disalua kadalan na jalabasay dana di dia do puncak ni habonaron di debata do basari ibana molo puncak ni habonaron na boy ma takas modota
ima di pengorbanan di Yesus na pola mati tersilang ibana holang humoko akka jolma berdosa. Alania manginang molo tapeutiu do turpukon na bonar do Jehovah disalu akadalanna jalabasa disaluhu jadi-jadianna. Berarti Tuhani tetap berjalan sesuai aturan. Songon naking rokok kami puncak ni keadilan ni ibana dohot basa ni ibana ima dihamamate ni Kristus holan humok kopita. Darana sumbui mula manghitot kuasa ni debata darana sumbui peluna jolme siap dosa. Alai ala sesuai aturan di ibana songon na dito hata nitu hatta di atas surati upati nuhor ni dosa ima hamatean jala ikon maghite hamanade ni anakna Yesus Kristus do itu sita sian hamatean ikko pola mate anakna Yesus Kristus asa madua jolmei siar gonggongan ni dosa ima habonaron dohot bahasa di Jehovah. Donok do Jehovah disude akan nama ibana. Tongot tahe disude akan nama ibana di bagasan hasitongan. Yado hubigihani sade itu nama dokon dia hanya sejauh dua inna. Berarti jonok do HP Tuhan. Molo taingot do martaniang magiti de persawata do debata magiti tangiang berarti jonok do tangiang sejauh ima jarakta do debata alai najujud do digadu dingolu ni akka jolma ditiki martangiang ibana ala langit tur dia lusi itor gabe tubuh ma padelean tubuh parumutungutan ay di dia Tuhano ninna ape disonga takas di dokon donok do Jehovah disudi akan nama ibana tongot tahe disudi akan nama ibana di bagasan hasitongan sebenarnya dang Tuhanina do naolo do sipata hitau do rana do gabe merasa ma Tuhanina do songon ni dokon ni si biasa pulpitu naking nabona do Jehovah disalu akadalan namolo tongdo ta sa tarajumio des na sa pulpituon pasti dangadong be parungutungutang ala nga takas bitetat di bena dang wala tadda somoni gabi salahudul salatin jang matuani si daw salak lasahabi na masa ditong atong ngulunta didikiro hamaulo nitong na matuani salahon ala niyaha ala hulang solhot tita di bena ala parsaurata na hurang denggan tawang dainang nga niolongan di bawah sa Kristus Jesus dingono ni garut na porsea gudang do kana masa hamaolon na taerubi harus si Daud sahalat na pinilit ni bata sahalat na puso ni bata garing gudang do tong hamaoloni di hadap bibiana gudang do per kiloni alai ala totong di bana mahapo satu di bata totong di pasal kop ibana diri da tu di bata ditat di bata jalan di bata bi ditat di bana ala ni do totong marhamonangan di bana song-songoni do nang hita ditikiro nama saya ditikiro hamaoloni tu dia do hita masih hohok tu dirita do hitam manang marsi hohok tu di bata alani di peigot tita
asa totong mahita masih tibana asa totong makamona kita dinamanga madalani saluhuna akan masa di tonga-tonga ningolupta atong lantabajonok matu debata asalam takas pada deota masih mahita tu debata jalan tahiddakum masaluhut dengan basana ayar galu hita ditubus wala sampai mati bana dihau pinar silang holan humokok kita alani i masih mahita tibana manotong ma puji-pujian di ibana rodi salileng-mililengna halaman ni rohana do hamuluan ni colma halaman ni rohana do patupahon naulina denggan ninggolu niya saluhutna akana porsea di ibana amin. Itu sahaja.